adieu d'un suicide. 1820. Et ma jeune saison gémit d'amour extrême. Je reposais ma bouche aux lèvres d'Elénor. Hélas, j'aurais sans doute offensé ce que j'aime. Lénore de ses baisers m'a repris le trésor. Oui, Lénore, j'ai failli, car je fus trop fidèle. Un enchère et sacré m'animait au combat, et je le trace encore quand je m'éloigne d'elle. Je meurs, et malgré moi, je l'aurais dit tout bas. Jeune enfant, mon armure a gardé ton écharpe, que l'autre sur mon casque attacha le cimier. Ta main seule et la mienne ont fait pleurer ma harpe, et mon front sur le tien s'est posé le premier. Je sens depuis longtemps ton âme qui me quitte. Mon âme à cet exil ne peut plus consentir. Ce crime de ma mort, mon désespoir t'acquitte. Puisses-tu même, hélas, ne pas t'en repentir. Oh ma mère, pardon si je suis sans courage. Pardon, je suis coupable envers tes cheveux blancs. Te voilà veuve encore, tu guides à mon jeune âge. Et moi je me refuse à tes vieux pas tremblants. En apprêtant ma mort, j'ai pleuré sur mes armes. Si jamais, jeune enfant, tu te souviens de moi, sois propice à ma mère et pleure de ses larmes. Rends ces jours le puits qu'ils ont perdu par toi. Je ne pourrais mourir si je tardais encore, et je ne veux plus vivre. Adieu, tous mes amis. Lénore, c'est maintenant mon tombeau qui t'implore. Donne-lui quelques pleurs. Je me le suis promis.